Nrau kiag qhov no yog. Nrau qhov no. Kem kab cov dawb dawb no puav leej yog no yog. Thiab neeg tshaj li. Tsheb tsis ua cas heev mog. Haj yog tsis thauj poj niam me nyuam thiab. Tsis tau. Saib leej twg mas muab thauj mus, muab thauj mus rau pem xwb muaj lawv, lawv ua los qais xwb yog cas. Koj xauj ntawm no twb tshom los tus lub los, tus kuv qas twb txhab ib thooj tsw taub qe. Yog mas kab ceeb yog leej twg thauj mus muab thauj mus, muab thauj mus ntawm no, cov neeg tsam ib sim los tsheb ceeb thiab, zam tsis dhau thiab. Mus xwb tsis hais ntau yog. Peb sawv daws yeej mus pem kiab tag sim, peb sawv daws mus pem kiab tag sim yeej coj mus, yeej coj mus. Tau mas ib tug thauj ib tug nyob tom qab mas fwj cas los. Pob tseg lauj, tsis yuav lawm. Lub npeeg khaus tag. Ib tug tsa xwb os, nej txhob cia nws tsa lawm, tsa tsis tau ib zaug li os.